Ntug dej Michigan na. Qhov no nyob hauv lub zos Sheboygan. No no kuj neeg tsis tuaj ua si li. Nej tus no caij npaim los caij lub thib tuaj ua si no. Tsis muaj neeg taug teb chaws nram no li lauj. Teb chaws no chaw ua si xwb, teb chaws no na. Sab tim no chaw nres nkoj. Sab pem no ces zos sab pem no na. Peb lub zos lub ntug dej los kuj muaj zoo nkauj kawg thiab na. Tej no ces chaw nres tsheb tuaj ua si tab tsis muaj neeg tuaj nres tsheb li. No no no, muaj ob peb lub nyuag tsheb dog dig li no xwb na. Ces lub ntawm no yog kuv lub na, dog dig li no xwb. Ces tom no los tsis muaj neeg tuaj nres tsheb li, tsheb tsawg tsawg no xwb. Tsis muaj neeg li. No lawm neeg ua nim no zaj mus nkaum ua qhov tas li.